ரொம்ப இன்ட்ரெஸ்டிங்கா Seemme törttiin. ஓகே ஓய் Mä sen kanssa aamulla mä ei saa preksiä. Kyllähän teissä. Päris paljon jäi tortista alles, mä voin juua pissiin põhimõtteliselt kõik nahka. Mis me siis hakkame tantsima? Jah, davai. Türü-türü-türü. Oota, ma panen muusikat ka. Ei oo, mis ma siin netti lähen, no. Oota. Nii. Oota. Ma panen siit suvaka. Oota. Nii, nüüd hakkame tantsima ka. Sen kaa kokee. Sorry. Oota, olemas päev nii. Vihma sajab siin. Jaa. Meil küll kodus ei sadanud vihma. Aga võid sa siis, kuna tulema. Ah? Esin korra ujumas. Aa. Siin jah. Jaa. Mis sa mulle sülipäeva kingiks annad? Oota, ma lähen vaatan, kuidas mida ma saan anda. Okei, ma ootan, ma ujun nii kaupurskaevus. Põmm, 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 põmm. Ta või ma tulen annan sulle mõned asjad. Kus sa oled? Siin, siin, siin. Palun. Ooo. Küll saad ikka hea poiss. Mis TNT-d annad? No mul on seda endal ka. No ikkagi. Kirjuta niimoodi, ma näitan. Ainult ära seda punkti pane, tule sinna. See ongi selle Liisa kodu. Oli meeldi kui läega. See või? See jah, sotsi. Ei oota, mis sulle meeldi? Et läegab. Mul ei läega. No ma vaata rekordin selle pärast. Need oota, teeme sünnipäeva paukuga. Tule. Või. Sul see Clinton stiil on või? Oi, mul pole kaasas, oota siin, ma käin korra kodus ära siis. Oota. Tegelikult tule koju, teeme kodus sünnipäeva paugu. Ha? Tule tegelikult koju, teeme kodus sünnipäeva paugu. Oh, ma toon printi, kui sul ei ole. Ei, ma saan, ma panen mahju ka. Oota, ma toon printi, see ei ole ka parem. Oota korra. Tavai, ei saa anna see mulle. Nii, sa võtta stiil. Võtta mõtlen, kus ta oli. Siuk hea sünnipäeva pauk tuleb. Aga kus kohas see su kaevandus oli? Aga see vana või? Jah. Siin, oota, tuled koju tagasi, ma juba võtan ise. Oota, mis asja? See seal või? Oota, ma lähen võtan. Seal üle ma võtta. Sa ei leia seda kohta või?
Mikki juba mul sõidab ära. Läheb. Siin pole seda ju. Ainja, ma just võtsin ära. Anna siia. Anna sünnipäeva laps paneb ikka tordile tule otsana. Otsana. Mis oli? Oota, kui palju TNT-t seda sinna. Jaa, ma tean. Oota, kui paneme ikka TNT peale. Pane, jah. Siin nüüd päris aeg. Anna korra mulle üks TNT. Pane siin ahju juurde. Ära, ära veel pane. Okay. Tee seda. Tava, pane siis ahju juurde ka. Ei, ma panen ise tule otsa, anna see TNT üks. Pane see töö printer stiiliga. Suvaata, me saame kohe ahju juurde ka panna. Oota, ära pane veel. Oota. Nii. Pane siit poolt ka need. Oi, puuks, davai! Kurra! Oi, vedas praegu. Ai, tüks leda võkku ju! Ai, kurja! Oota. Juba Aindu. Aindu. Ei ole või? Ei ole. Oota korra, ära pane tules ja tuld otsa, ma oskan. Mul on see. Anna mul üks iron. Tule siit ära, ma panen. Tule siia, ma mul on see. Oh, anna mul üks iron, palun. Ah, väga hea. Kus on puuks? See? Ära pane rohkem täis. Laseme nüüd kõik ära lihtsalt. Ai, mõnus. Mõnus. Mõnus vauk. Ai, mõnus vauk, et kohe. Ära TNT-d rohkem juurde pane. Oppi! Tõelda võhku. Oppi! Ära pane juurde! Aindu poiss on see või? Aindu või? Kus? On vist jah, mingi Aindu poiss üks, noh, uus kasutaja vist. Taega, see oli minu sünnipäev, siuke lühike ja taega, ütle ka ja taega, Rauno. Ja taega.